Michiel Witteveen, do hast krekt in gesprek hân mei wethâlder Piet Ruiter. Dat klopt. En jim binne it iens wurden oer hoe't it no fierder moat mei de skatebaan? Ja, sa ûngefear wol. Sjoch, ik wol natuerlik dat hjir gewoan in moai stik by komt, mar sa maklik is it natuerlik net. Se ha ús tasein dat der in kortere lijn is, dus dat der in goede kommunikaasje is. Dan hat it nochal oan skeeld de lêste tiid, de lêste jierren. Mar ja, ik ha der wol wer in bytsje fertrouwen yn. Noch net 100%. Nou ja, it duorret al foar my 6 jier, dus en der is wol faker wat tasein wat net gebeurd is, dus dan wurdt it op in gegeven momint in moeilike kwestje. Wat moat der no eins gebeure? Wat soene jim graach wolle dat der gebeurt? In stik derby. En in bytsje ûnderhâld oan it âlde park, want nou ja, foar de leek, om it sa mar te sizzen, dy sjocht it net, mar der skeelt in hoop. En nou ja, dat is eins wat der gebeure moat. Gewoan even in stikje derby, dat ek de minsken dy't, nou ja, krekt begjinnen, sa as dizze jonges, dat dy ek even wat better út de fuotten kinne, want it spul wat hjir leit is eins te moeilik.